Baru-baru ini tular di laman Twitter mengenai kekejaman Israel terhadap Anhar al-Daek, wanita berusia 25 tahun yang sedang syarat mengandungkan cahaya mata keduanya. Keadaan kandungannya yang kini berusia 9 bulan menyebabkan keluarga wanita itu merayu supaya dia diberi kebenaran untuk melahirkan anaknya di luar penjara. Malang bagi ibu berusia 25 tahun itu, rayuan keluarganya kepada pihak Badan Antarabangsa tidak membuahkan hasil. Menerusi ciapan di laman Twitter, Anhar telah dimasukkan ke dalam penjara oleh tentara Israel ketika kandungannya baru berusia 4 bulan. Lebih mengeruhkan keadaan lagi, wanita itu telah mengalami depresi akibat tekanan yang dialaminya di dalam penjara. Anhar turut mengirim surat buat suaminya untuk menceritakan keperitan yang dialaminya dalam tahanan tersebut. Dia meluahkan kegusarannya karena terpaksa melahirkan kandungan itu tanpa rawatan yang lengkap. Walaupun desakan netizen dibuat terhadap tentara Israel menggunakan lukisan dan hashtag Free Anhar al-Daek, sehingga kini mereka masih memilih untuk menafikan hak wanita tersebut.